umasping panagayan ng aking talalin. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko. Tasikat pagdaotan lawag aray sang sangayan, gapukin ka agnanayong tiragsa ken panakaawa. Si kamet la tiga puna nuapay nga agbibiyagat ita ket awanen tiragsak ko tugas bilang mapukaw ka. Awanen di makaantap parang ipateg mo kariyan. Diag tuibiyag ko ay ayaten ka nga awan kaastig na. Awanen di umasping panagayat na idalangin. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagdaotan lawag aray sang sangayan, kapuken ka agnanayong tiragsa ken panakaawa. Si kamet la tiga puna nuapay nga agbibiyagat ita ket awanen tiragsak ko tugas bilang mapukaw ka. Awanen di makaantap parang ipateg mo kariyan. Biag tuibiyag ko ay ayaten ka nga awan kaastig na. Biag tuibiyag ko ay ayaten ka nga awan kaastig na.